lxir fell-awen i kunwi d-isellen lawan-agi i wahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Akken nemsaɣ tanumi daymen yal lawan-agi, taṣebḥit n lexmis, si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, tadwilt n ddin d tcerɛit i d-ittuɣalen ar ɣur-wen. Tzemrem ad d-tseqsim ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ yilem 26 22 90 44 ɣef temsal i ken-iceɣben ama di ddin ama di ddunit. I wass-agi lexmis, taṣebḥit-agi, ad yili yid-neɣ Duktur Buyzri, ar lxir. Ar lxir, lɛafiya, Samar. Merḥba yes-k. Ad nerǧu iseqsiyen-nwen ɣer yilem 26 22 90 41, yilem 26 22 90 44, ama di temsal n ddin, di temsal n ddunit, d ayen i ken-iceɣben. I wass-agi ad d-yerr srid Duktur Buyzri. Ar lxir a weltma. Xir, xir fell-awen a Racida. Merḥba yes-m. Ça va, lḥemdullah, ça va. Anta kemmini a weltma? Ḥeǧǧa Wiza si Lmɛatqa. Yerbeḥ, tesɛiḍ aseqsi? Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ. Axir a ccix. Ar lxir, lɛafiya, ɛeslama a weltma, ɛeslama. Axir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, safi aseqsi déjà d aqdim. Asmi ddiɣ d tislit, teqsi-k 21 sna akken, 21. Mbeɛd, sɛiɣ yiwen n nnhar, ḥusseɣ belli tella, mačči akka tella lɛalaqa d urgaz, imi ḥusseɣ belli ixṣer-iyi Remḍan ibeṭṭun. Netta xaṭi, mbeɛd mi d-iḥḍer akkagi, selleɣ akkagi, selleɣ-awen akka di lpost. Mbeɛd, ini ma xellṣeɣ, fkiɣ déjà xellṣeɣ 600 alef. Xaṭer nṣerf Remḍan sɛiɣ l'estomac, ur zmireɣ ara ad aẓumeɣ s lekter s waṭas. Même ccher Remḍan arma s ddwa i ttuẓameɣ. Safi bɣiɣ, safi, fkiɣ 600 alef, walakin ur rtaḥeɣ ara. Bɣiɣ safi ad k-seqsiɣ. Aywa. Aseqsi wayeḍ-nni, sɛiɣ yiwen n lǧar. Illa d akrityan, nekk ur ẓriɣ ara. Yeɛni d ineslem yeǧǧa lislam, yuɣal d akrityan, akka? Nekkini ǧǧiɣ d ineslem, ziɣ netta xaṭi. Ixi d aqbayli netta, d azzayri. Mbeɛd, asmi s-faqeɣ imaren, as-heddreɣ i tmeṭṭut-nni, ulac, ur d-tefhim ara yakk. Mbeɛd uɣaleɣ ǧǧiɣ-tt, tura ugadeɣ ama safi d leḥram imi tt-ǧǧiɣ, ur tt-sriɣ ara, ur keččmeɣ ara ɣur-s. S akrityan-agi, yax? Tameṭṭut-is. Ar tmeṭṭut-is. Tameṭṭut. Anɛam. Nefhem. Qqim din hna, ad tesleḍ i tiri tettawi n ṛṛadyu. Isawalen-nwen ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ yilem 26 22 90 44, i wass-agi lexmis, tzemrem ad d-tseqsim srid akken nemsaɣ tannumi, tadwilt n tcerɛit n ddin i d-izuɣalen ar ɣur-wen, tzemrem ad d-tseqsim i wass-agi srid Duktur Buyzri, ama d timsal i ken-iceɣben di ddin, ama di ddunit, wa d-nerr srid ɣer iseqsiyen-nwen s ttawil n ṛṛadyu. Sidi Lɛaḍil, ad nerǧu iseqsiyen, ma ulac ad d-nerr ɣer iseqsiyen-agi i nesɛa, xaṭer nesɛa si tikkelt-nni ad d-nker iseqsiyen. A lxir a gma. Alo, axir fell-awen. Merḥba yes-k. Lɛafiya. Xir a ccix, wa seqsiɣ ccix. Ala slam-ik a gma. Nekki d Micli, donc, ad k-seqsiɣ, lliɣ ttẓallaɣ déjà. Aywa. Lliɣ ttẓallaɣ déjà, ẓẓulleɣ waḥed 7 mois akkenni. Yuɣal cciṭan, acu ḥebseɣ-tt, tura tuɣal, meɛna, wa amek, tuɣal ccɣel d leḥya, neɣ. Aywa. Aseqsi wis sin, sɛiɣ la fiancée-inu. Tettlusu lḥiǧab, bṣaḥ des fois tettẓalla, des fois ur tettẓalla ara. Akka tura actuellement ur tettẓalla ara. Mais nettat tettlusu lḥiǧab, est-ce que ilaq neɣ ilaq ara? Ad tesleḍ i tiririt a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Qqim did-neɣ, ad tesleḍ i tiririt tettawi n ṛṛadyu. Lyas, ad d-nernu asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 44, neɣ yilem 26 22 90 41, ɣef temsal i ken-iceɣben. Anɛam, a lxir. A lxir, a lxir a weltma. Ɛeṣṣa fell-awen. Merḥba yes-m. Ccix Saɛdi, Ccix Buyzri. Anɛam, merḥba, lɛeslama. Isem a weltma? Yesselmak tazmert-ik, sslam Ṛebbi akked Ṛebbi fell-awen. Allah yesselmek. Teɣzi leɛmer-im. Nnuba-nwen, jamais tettuyeɣ, jamais smeḥsiseɣ-as. Bɣiɣ kan ad k-in-steqsiɣ a ccix. Semḥ-iyi kan a yemma, a yemma isem-im, ma ulac uɣilif. Isem-iw? Zuhra, Zuhra n Wat Wazennun. Merḥba yes-m, Nna Zuhra. Akka, ɣas Ṛebbi. Sɛiɣ ad steqsiɣ ccix-agi, sɛiɣ tlata teḥdayin. Aywa. Tesleḍ-iyi-d? Ad nsel, a weltma, ad nsel. Aywa. Sɛiɣ tlata teḥdayin, nekkin meqqreɣ cwiya, d leɛmer ɛeddaɣ 60 sna di leɛmer-iw. Bɣiɣ ad ttaɛeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ lxir i laxert-iw, a wen-selleɣ acu tettarram-d deg-neɣ tiɛwaḥin, ɛṭakum ṣṣaḥa. Ɛiz Rebbi. Mi sɛiɣ tiḥdayin-agi, tata tameqqrant-agi teqfel 32 sna, tlata i sɛiɣ. Ɛeddan ahat, lukan di ḥsibeɣ ahat 60 i nexḍaẓem, 50 i nexḍaẓem. Win akken ara nebɣu ur d-ittuɣal ara, win akken ur nbeqqu ara, win akken ara nerbeḥ, neɣ ad tawi teqcict-agi kif kif. Ad d-yas yiwen, ad d-yas yiwen ad tebɣu. Ad nefreḥ, ad nkunṭi akken ciṭuḥ, ciṭuḥ akka daɣen ad ineqlab, ittuɣal-iyi akked ccwal, ittuɣal-iyi akked lani. Nekk ttafqaɣ ɣef, ittuɣal-iyi d imenɣi yerna yelli-agi, teccaḥan-iyi nekkini. Tefqeɛ fell-i. Tfehmeḍ-iyi-d? Nefhem-d akken ilaq, kemmel deg wawal-im. Tis tlata, taqcict tamecṭuḥt, fkiɣ-tt. Yeqqar-as, igzem. Alo? Ur yegzim ara. Am d-nsel akken ilaq, xas kemmel. 4 snin, teqqim 4 snin di lemlak, yuɣal daɣen yeǧǧa-tt. Mbiɣir ssebba, mbiɣir. Tura bɣiɣ ad k-cawreɣ d acu ara yi-d-tiniḍ, ad k-d-iniɣ, yeɛni, meḥsub sɛiɣ lehlak d ameqqran. Anɛam. Yefk Rebbi ccfa. Tfehmeḍ-iyi-d akka? Nefhem, weltma, nefhem. Ad nerr, ad tesleḍ a Nna Zuhra i yiseqsiyen, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Qqim di lehna, nesɛa asiwel nniḍen. Lxir a gma. Alo, xir fell-awen, Kamel si Tizi Racid. Ɛeslama-inek, merḥba yes-k. Allah yesselmek, ma seqsa ccix i leɛnaya-m. Ulac uɣilif. Ɛeslama, merḥba. Mselxir a ccix. Lxir, lɛafiya, ɛeslama. Leɛnaya-k, ad k-seqsiɣ, nekkini xeddmeɣ revendeur n tqeryas. Ad d-aɣeɣ takeṛṛust, umbeɛd ad tt-reqqɛeɣ irkelli, ad tt-cebbḥeɣ irkelli, umbeɛd ad tt-zzenzeɣ. Umbeɛd qqaren-iyi-d lxedma-agi txeddmeḍ d lɣic. Qqaren-ak lxedma-agi txeddmeḍ d lɣic, ini-ak ccɣel d leḥram, iṣurdiyen-agi tettawiḍ deg-sen d leḥram. Tusma nekkini, ma takeṛṛust-nni tesɛa ssbiɣa neɣ acu, ad tt-reqqɛeɣ irkelli, ad ttbeddileɣ-as leḥwayeǧ. Tura qqaren-as kra n win i d-iwan xeddmeɣ ccɣel-agi, qqar-ak a weddi iṣurdiyen-agi txeddmeḍ d leḥram. Ɛṭikum ṣṣaḥa. Ɛṭik ṣṣaḥa a gma. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad d-nerr iseqsiyen-agi ar deqqal, qqimet-d yid-neɣ, imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, akken ma tebɣam ad d-ternum kra iseqsiyen, akka ar deqqal. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nni imenza tikkelt n ɛeddan ineggura i ɣ-d-iqqimen si tedwilt-nni iɛeddan, mi yella win immuten yeǧǧa-d lewṣiya i mmi-s, i walbeɛḍ seg warraw-is. Anɛam, weltma Racida, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, ɛla xir fell-awen, wigi d-ittaken tameẓẓuɣt di lawan-agi i ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ama daxel n tmurt, ama berra i tmurt. Aṭas i ɣ-d-isellen, ama d iberraniyen, ama. Allah ibarek. Ad d-iniɣ asteqsi-agi a weltma Racida, d asteqsi, yeɛni, bab-is yebɣa ad isel i tririt. Yenna-yak, baba yeǧǧa-d wasiya, yeɛni testament, i yiwen seg warraw-is. D acu d-tenna tcerɛit di lamer-agi? Leǧwab, ur iǧuz ara i wemdan ad yeǧǧ lwasiya, umi qqaren s trumit testament, bac ad nefreq tella donation di ddunit. Ad tt-yefk, ma yella yedder. Ma yella yedder, ad yefk akk i warraw-is. Kif kif tagi nebder-it-id tikkelt acḥal iberdan, nenna-d argaz neɣ tameṭṭut ma bɣan ad fken des donations, ad fken lhiba i dderya-nsen, ilaq ad sɛedlen am uqcic am teqcict. Kif kif. Ma yella yefka-yasen 20 melyun, ad yefk i uqcic 20, taqcict 20. Ma yefka axxam F3 i mmi-s, ilaq ad yefk i yelli-s F3. Mačči mmi-s ad s-yefk F6 neɣ F10, yelli-s ad s-yefk F1 neɣ ulac akk. Xaṭi, xaṭer ma tella donation, mačči d l'héritage. Ma d l'héritage d abrid wayeḍ, win ɛla ḥsab lefriḍa. Yella win imi qqaren testament, wasiya, c'est-à-dire l'exécution, teṭbiq n lwasiya, melmi ara yili? Après lmut n win tt-id-yeǧǧan. Alma d imir ad tettusemma d lwasiya. Alma d imir ad iruḥ bab-is, aqcic-nni, ad s-yini ad appliquer neɣ ad ṭebbqeɣ lwasiya-agi. D acu ad d-iniɣ? Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d di lḥadit: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Yenna-d ur ilaq ara amdan ad yeǧǧ lwasiya s zzyada i warraw-is. Lɛebd mi yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, ayen i d-yeǧǧa, ama d tamurt, ama d tazemmurt, ama d adrim, ad yebḍu ɣef dderya-s neɣ ɣef lwarata-ines ɛla ḥsab lefriḍa n ccreɛ. I ma yella argaz yeǧǧa-tt-id, ur yessin ara tacerɛit, yeǧǧa-d lwaṣiyya, asmi yemmut baba-s, aqcic-agi ad iruḥ s atmaten-is, ad s-yini, arjut. Ur twerrtem ara, ur nwerret ara, alamma ur nbeṭṭu ara trika n baba, alamma wwiɣ acu yellan di lwaṣiyya. Ad s-nini, dagi ad nejmaɛen les héritiers, lwarata, akken ma llan, ma qeblen-tt, ahat ad tt-qeblen. Dɣa ad tt-ṭebbqen. Bccerṭ ad ilin meqqrit yakk di leɛmer. Mačči d igerdan yesɛan 4 snin, 5 snin, ad s-yini ma tqebleḍ. Xaṭi. Neɣ ad sxedmen fell-as la pression, la chantage, xaṭi. Ma qeblen-tt, ad tettwaṭebbeq, ma ur tt-qbilen ara, ur tettwaṭebbeq ara. Wagi d tiririt i usteqsi amezwaru. Yerbeḥ, nruḥ ihi, weltma-tneɣ Wiza. Wiza, Wiza si Lmeɛtqa. Si Lmeɛtqa, weltma, asteqsi-agi d-tefkiḍ amezwaru, tura di tcerɛit, acu d-tenna tcerɛit, ma yella argaz d tmeṭṭut, yella acu gar-asen di Remḍan, yeɛni, tɛeddan f lḥurma n Remḍan, ma yella s lebɣi-nsen i sin, kul yiwen yesɛa takeffart n 60 yum. Ad yernu ad iqḍu ass wayeḍ, ṣafi 61 yum. Ma yella mačči s lebɣi n tmeṭṭut, d netta kan weḥd-s. Ha-t-a, madam nettat, tagi, awah a Rebbi, Racid, ur nefhim ɣer temsalt-agi, c'est-à-dire, tenna-k fkiɣ 600000, tura ur tezmir ara ad tuẓum. Tura ur tezmir ara ad tuẓum. Madam tehlek, ncallah, mi irad Rebbi subḥanu, ayen tefka akkagi yekfi, ad ternu ttawba ar Sidi Rebbi, ad s-tini Rebbi ɛfu-yi f ayen iɛeddan, adrim-agi tefka, wagi yekfi, ncallah, d dimma-ines ar Sidi Rebbi, bari'a, yeɛni ur tesɛi ara ddnub, ad Semmeḥ-iyi kan, Docteur Bouizid, ad k-d-rnuɣ kan yiwen wawal dagi, ma yella yehlek yiwen, yehlek akkagi, ur yezmir ara, alamma d ṭṭbib yenna-ak ur zmireɣ ara. Axaṭer imma d ṭṭbib, imma am akken qqaren lɛebd d ṭṭbib deg yiman-is, daɣen ur yezmir ara. Ma yella amdan iwala iman-is ur yezmir ara ad yuẓum takeffart, ad yuẓum, même lqaḍa, ṣafi tameṭṭut, matalan, tettwalas deg wussan n Remḍan, ur tezmir ara ad tuẓum. Xaṭer yebḍa ɣef sin useqsi-agi-ines, tenna-ak l'estomac tettaqraḥ-iyi, terna-d tagi tenna-ak 20 sna-agi n zzwaǧ. Tagi n weɣbel-agi amezwaru, tura ur tezmir ad tuẓum. Xaṭer lukan d lebɣi, tesɛa takeffart. Ma yella, yeɛni, tɛeddan f lḥurma n Remḍan. Akka, ṣafi dagi, ilaq ad tuẓum takeffart 60 yum, u ad ternu yiwen wass d lqaḍa, ṣafi 61 yum. Walakin madam ur tezmir ara, ma yella madam ur tezmir ara, tefka 600000, d aya kan, yeɛni, axaṭer mkul 60 igellilen, mkul yiwen ma nexdem-asen kan 30 dinar neɣ 2500, 25 dinar, 30 dinar, yekfi, yeɛni, wwḍen takeffart-is, imensi, ncallah. Naɛam. Nruḥ arma d Ṛedwan si Micli. Ala, weltma tenna-k daɣ tesɛa lǧar-is, tenna-k d akarityan ukada, tameṭṭut-is, tenna-k asmi ẓriɣ, tuɣal teǧǧ-itt. Tejbed iman-is. A weltma, lǧar yesɛa lḥeqq-is, yesɛa amur-is. Iweṣṣi-ɣ-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef lǧar akken ibɣu yella. Akken ibɣu yella, iweṣṣa-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef lǧiran. Yenna-d Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Mazal Ǧibril yettweṣṣi-yi-d f lǧar, almi ḍunneɣ neɣ cukkeɣ ad d-yas yiwen wass ad d-yini lǧar ad iwret lǧar. Kemmini, sɛu lɛalaqa akked lǧiran-inem, lɛalaqa yelhan, ɛla lxir, ɛla lxir, d awal ziḍen, d lmuɛamala igerrzen, d tunṭicin, ma yella ad inin akka gar-awen, ulac deg-s ugur, d leḥzen, d lferḥ, d lqerḥ, d aya kan. Mi ma yella d lbaqi, kemm xdem-as ddeɛwa, sefhem-iten, ma yella am tameṭṭut-is, ama d netta, ad t-id-yehdu Rebbi s abrid n lislam, wala qar di ddin, neṣḥ-it ɛan ṭariq walu kan seg ubrid n tmeṭṭut-is, toujours ayen yelhan yelha. Ahat ad kem-iǧɛel Rebbi kemm i d ssebba, bac win iffɣen abrid n tcerɛit, ad t-id-yehdu Rebbi s abrid n lḥeqq. Nessaram tfehmem-d akken ilaq, weltma-tneɣ Wiza. Ṛedwan si Micli. Si Micli, gma-tneɣ si Micli, si Ɛin Lḥemmam. Yenna-yak ẓulleɣ waḥed 7 cchur, mbeɛd ǧǧiɣ-tt. Acu ak-d-iniɣ a gma, k-iḥrez Rebbi, ncallah. Awah a Rebbi, taẓallit iferḍ-itt Sidi Rebbi f yinselmen merra. Seg wasmi yewweḍ ssin n teklif, yeɛni ssin n lbuluɣ, mi yewweḍ 13, 14 n ssna, ilaq ad yebdu taẓallit. Walakin akka, ad tafeḍ i tmurt-nneɣ akk di Lmeɣrib Lɛarabi, mačči kan tamurt-nneɣ, ama di Tunes, ama di Lmeɣrib, di Lmerruk, ama di Lezzayer, imdanen ttaken azal i Remḍan akter n tẓallit. Wigad ittuẓumen akter n wigad ittẓallan. D ayen mi s-yenna umedyaz, t-idker Rebbi s lxir, Si Remḍan, akka i s-qqaren Ccix Remḍan, yenna-yas: "A lmumin, iyyaw ad nru f lweqt-agi ideg nella. Mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla, ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzenz s leɣla." Yelha usefru-agi, Racid. S teqbaylit. Tura gma keččini tebdiḍ taẓallit, lḥemdullah, tebdiḍ-tt, walakin teǧǧiḍ-tt, tura uɣal ɣur-s, ur d-qqar ara setḥaɣ. Ulac lḥaya di ccɣel-agi, s lferḥ d ameqqran, s uqerru ɛlayen, uɣal ar tẓallit-ik, ḥerz-itt, ad k-teḥrez. Ḥafeḍ fell-as, ad tḥafeḍ fell-ak a gma, ur ttaggad, ur ttsetḥi, u Sidi Ṛebbi Ɣafur Ṛaḥim, sya ad teqḍuḍ ugad ur tẓuleḍ ara, yeɛni anda tettwalaseḍ, ad teqḍuḍ, ad ten-terreḍ. Ma yella ẓẓay fell-ak, neɣ ur tezmireḍ ara, xeddem umi qqaren nnafila, c'est-à-dire rawatib, matalan, qbel ṭhur snat neɣ rebɛa, mbeɛd ṭhur snat neɣ rebɛa, qbel lɛaṣer, mbeɛd lmeɣreb snat, alma d 6, mbeɛd lɛica, tzemreḍ ad tẓalleḍ snat neɣ akter, tigi umi qqaren nnawafil. Yeɛni, tigad-agi, ncallah, ad ɛewḍent di laxert, ncallah taɛala, u ad tesɛuḍ lajer d ameqqran. Ma d ayen yeɛnan asteqsi-k wis sin, tenniḍ taxḍibt-iw tettarra lḥiǧab, walakin tikwal ur tettẓalla ara, tenniḍ déjà tura ur tettẓalla ara. Acu i ak-iniɣ a gma, tura taẓallit ifreḍ-itt Ṛebbi ama f yergazen ama f tulawin. Mačči kan tettarra lḥiǧab neɣ ur tettarra, tagi d isem-is, tamsalt n tẓallit d lferḍ. Ifreḍ-it Ṛebbi subḥanu. Izmer tameṭṭut ad teqqim alma tewweḍ 70 sna, ad tebdu taẓallit tamezwarut, lukan testeqsi tcerɛit, ad s-nini tettwalaseḍ, ilaq ad teqḍuḍ neɣ ad terreḍ ussan, leɛwam. Balak waḥed 55 sna i tettwalaseḍ. U ḍleb Ṛebbi ad am-yeɛfu. Ma ur tezmireḍ ara, xdem nnafila, am akka i k-d-nniɣ a gma. Ṣafi, nebhi-tt. Sɛut lkuraj, madam d taxḍibt-ik, kečč aql-ak tura, bdu taẓallit, ini-as ula kemm bdu taẓallit, sɛut lkuraj, ad ken-iṭṭef Ṛebbi afus, u d tagi d ssebba, ncallah, ad ken-iɛiwnen bac ad txedmem tawacult igerrzen, u ad ken-irzeq Ṛebbi talwit, lehna, dderya iṣelḥen, u ad ken-ihenni Ṛebbi di ddunit, u ad ken-ihenni Ṛebbi di laxert. Beɛd teɣzi n leɛmer. Ncallah. Nruḥ arma d Nna Zuhra, seg Nna Zuhra si Wagnun. Tenna-d sɛiɣ tlata yessi, nettat atan meqqer di leɛmer, yeɛni ncallah s teɣzi n leɛmer-is, ncallah mi yefka Ṛebbi, ncallah sser d liser. Walakin weltma Racida tenna-k uɣbel-agi n zzwaǧ d aɣbel. Tuḍen, tuḍen, ad yuɣal ccwal, lehlak, lqelqa, aḥlil, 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 aḥlil. Nekk ad am-d-iniɣ beṣṣeḥ ṣṣeḥ, yeɛni ad d-fkeɣ yiwen n wawal s tidet, Ṛebbi yeɛlem, ad d-iniɣ awal-agi seg wul yeṣfan. Mačči kan i tmurt-nneɣ, i tmura merra, llan iḥessaden, llan wigad issefraɣen. Issefraɣen yakk lecɣal-agi, llan wigad ittmeslayen yir meslay. Ad tafeḍ ur ttaggaden ara Ṛebbi, ma iqsed-d yiwen axxam-nwen, ad s-yini, ha kan wigad-agi d yir nitni, yessi-s ur lhint ara ukada, ad ssefraɣen zzwaǧ, llan yimcumen ur ssinen ara ad d-inin Allah ibarek. Ssen kan ihuh. Ma tejweǧ teqcict ur friḥen ara, ma yerbeḥ urgaz di ttjara ur friḥen ara, ma yiwen yesɛa dderya-s rebḥen lbak ur friḥen ara, la ḥawla wala quwwata illa billah. Am akken llan wigad yeqqaren Allah ibarek. Llan wigad yeqqaren Allah ibarek, ma sha Allah. Tura weltma ad am-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, aɣbel-agi ẓriɣ-t u nesɛa-t i tmurt-nneɣ s waṭas. Hada tayemmat tqelliq ɣef yessi-s, ma yella ḍalent di leɛmer ur zwiǧent ara. Atan tili 50 neɣ 60 inexḍaben i d-yettasen. D leɛǧeb, ça veut dire yella cwi yellan. Nekk ad am-d-fkeɣ kan mubacaratan. Ilaq yessi-m-agi, mu ttẓallant ara, ilaq ad ẓallent, tagi d tamezwarut. Ilaq ad ṣfunt gar-asent d Sidi Ṛebbi, tagi d tamezwarut. Tis snat, ad ḥafḍent f ladɛiya, semman-asent lɛulama lmuḥṣinat. Yeɛni ma tekker ṣṣbeḥ, ama ma teffeɣ seg uxxam, ama tameddit, ama llant ladɛiya i ɣ-isseḥfeḍ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, igerrzen s waṭas, bac ad beɛden tiṭ, ad beɛden yir tismin, ad beɛden akk, yeɛni, yir ṛṛay fell-asent, in ca Allahu taɛala. Tis tlata, ma ilaq ad txedmeḍ ṛṛuqya n ccṛeɛ, ilaq ad txedmeḍ ṛṛuqya n ccṛeɛ. Walakin ṛṛuqya tacerɛit. S Leqran. S Leqran, wigad iqqaren s Leqran Lkarim. U aha Ṛebbi ad tɣer nettat f yiman-is, mačči kan alma truḥ ɣer yiwen neɣ ɣer yiwet, xaṭi. Ad tɣer Leqran Lkarim, ama f waman, ama f zzit, ama ad tɣer Leqran f yiman-is, ad tɣer surat Lfatiḥa, surat Lbaqara, mu tessin ara ad tɣer si nnesxa, mu ulac ad tawi takasiṭ akka, ad tetbeɛ takasiṭ-nni, ad s-tsel. Yeɛni, ilaq awal n Ṛebbi ad yili daxel n wexxam s waṭas, bac Ṛebbi ad isahel, in ca Allah. Wa m-d-iniɣ a weltma Zuhra, in ca Allah ya Ṛebbi, wellah ad d-fkeɣ yiwen sser, maɛlic, walakin madam ur d-nniɣ ara bab-is, waḥed 12 n yum-agi, yiwet tenna-k tesɛa rebɛa yessi-s. Tameqqrant deg-sent 48 sna. Waḥed 10 ayyam-agi, 12 yum, ma aṭas, sferḥ-it, nek ffɣent tlata. Allah ibarek. U Rebbi yeɛlem, aseggas iɛeddan, yeɛni ilindi, qrib tuyes. Tenna-yak mim taẓallit ad tt-ǧǧeɣ, madam, yeɛni, xaṭer cciṭan yewɛer. As-ini madam Rebbi ur ken-id-iɛawen ara, ya mim taẓallit eǧǧ-itt. U cciṭan yewɛer, yettkellix i umdan. As-ini, ad t-issefreɣ, as-ini ẓreḍ, madam ad tedɛuḍ Rebbi ur d-iqbil ara, alih, eǧǧ taẓallit, eǧǧ Remḍan, eǧǧ leɛcur. Xaṭi, nniɣ-d awal-agi a weltma Zuhra bac ad m-d-iniɣ Rebbi yella. Rebbi yella, Rebbi yella. Win di Lqur'an Lkarim, ادعوني أستجب لكم. Ncallah am ass-a, ama d yessi-m, ama d tameqqrant-agi yesɛan 32 sna. Déjà tezmer ad s-tedɛu. Daɣ kemmini, daɣ d tayemmat, tettak-asent ddeɛwet lxir, ur teqqim ara di ṭṭraḍ, yenna wawu, yenna waḍu, anwi d ssebba, ad texdem les enquêtes, ad texdem. Xaṭi. U daɣ yelli-s-agi tamecṭuḥt tenna-k texdem leɛqed, waḥed 4 snin mbeɛd aɣ-yeǧǧa-tt. Safi, c'est pas ça, yella acu yellan. C'est pas normal. U daɣ a weltma, kem neṣḥeɣ a weltma Zuhra, tagi lfatiḥa-agi ttɛeṭṭil ur telhi wara. Bkul ṣaraḥa. Tagi ur telha ara tagi, mačči ara yiwen ad iɣer lfatiḥa neɣ ad ixdem les fiançailles-nni yeqqar lexḍubga. Mbeɛd ad tiskerker acḥal. Ad yeskerker ɛamayen, tlata, rebɛa. Mbeɛd surtout lǧil n wass-a, tilifunat, yessawel ur d-terra ara, SMS ur d-terra ara, ad ikcem cciṭan, ad ikcem yimcumen. Non, ad yehdu Rebbi ncallah lmumnin, u ncallah ad yefk Rebbi lehna d talwit akk i yimdanen merra akken ma llan, awah a Rebbi ad ttemɛawanen f lxir. Tigad-agi ur nejwij ara ilaq ad tent-nɛiwen s wawal ziḍen, s ayen yelhan, ur ilaq ara ad nessefraɣ, annect-agi ur iǧuz ara. Da yezmer ad d-iniɣ, ula deg tɣebbneɣ, ɛṭikem ṣṣaḥa Zuhra, asmi d-teḥkiḍ awal-agi, ula mmektaɣ-d aṭas i yesɛan aɣbel-agi. Nɣel-d ul-is ula d nettat ɣer-neɣ, axaṭer iqerḥ-itt. Ula d nekkni nɣel-d ulawen-nneɣ, ncallah ad ɣ-d-tesferḥeḍ, ncallah, am ass-a ad ffɣent akk yessi-m, akked yessi-s n yemdanen merra, ad ferḥent akk, ad neḥḍer di lfuruḥ-nsent, ncallah. Ncallah, ad s-d-ifk Rebbi akk lmektub-nsent. Ad nruḥ arma d Samir si Tizi Raced. Gma-tneɣ Samir si Tizi Raced, yenna-d la xeddmeɣ di ṭumubil. Akid ad k-iɛin Rebbi. Ad k-iɛin Rebbi. Tura, tixer kan i kra lecɣal ur ten-txeddem ara. A xuya Racid, a xuya Samir, semmeḥ-iyi-d mliḥ, sel-iyi-d mliḥ. Llan wigad ixeddmen, teẓriḍ-ten axir-iw, ma d-iruḥ ad yawi ṭumubil, d compteur telḥa di lemtel 100 000 kilomètres. Netta ad iruḥ ad iṭrafiki lcompteur-nni. Ad s-ixdem kan 15 000 i telḥa, wa s-yini tella sur cale. C'est-à-dire, ṭumubil-agi deg ugaṛaj kan i tella, sur cale, telḥa kan 15 000. Wagi qqaren-as lɣic, d leḥram di tcerɛit. Ma yella ṭumubil teẓriḍ texdem 50 laksidat neɣ 10 laksidat, ad tdiklariḍ, non, asiyent-agi jamais tessuma lḥiḍ neɣ tessuma ttejra. Nettat tewwet akk ttjur n Tizi Wezzu, après ad tdiklariḍ les fausses déclarations, tigad-agi ur ǧuzent ara. Ma tiwiḍ ṭumubil, après ad s-tawiḍ lpeinture, d ayen yelhan, ad tt-id-tcebbḥeḍ, ad tt-id-treqqɛeḍ, tipyasin i ixeṣren, ad s-tɛiwdeḍ i tepyasin, mačči d trafic, ad tɛiwdeḍ tipyasin convenablement. Normal, tuɣeḍ ṭumubil 70 melyun, après tqedceḍ fell-as, tṣerfeḍ fell-as 2, 3 imelyunen, ad tcerḍeḍ fell-as 80 melyun. K-iɛin Rebbi. K-iɛin Rebbi, a xuya Lɛaziz. Ncallah ad trebḥeḍ di ttjara-ik, ad yefk Rebbi lbaraka i ttjara-ik. D aya kan, mačči azeyzaw ad iṛ ɣef uquran-nni qqaren akken, win iqquren. Xaṭi. Wigad yessexṣaren di lecɣal-agi, d leḥram fell-asen. Ma d keččini ad tdiklariḍ ayen yellan, d tidet kan ara tiniḍ, txedmeḍ lmeǧhud-ik, tessardeḍ ṭumubil, tgerrzeḍ, tɛawdeḍ-as lpeinture, ukada ila axiri, tekkseḍ les pièces-nni ixeṣren, tɛawdeḍ tijdidin, tḍelbeḍ fell-as zzyada, u trebḥeḍ, ad k-iɛin Rebbi, mebruk fell-ak. Akka, ncallah, nessaram slan-d akken ilaq i tiririt-agi i d-tefkiḍ, Docteur Bouizri. Mazal-iken-id yid-neɣ, imsefliden n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ad nkemmel dima yid-wen di nnuba n tcerɛit n ddin. Mi yella kra useqsi, ad t-id-nernu ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Mazal-iken-id dima di nnuba n ddin n tcerɛit i wass-agi lexmis akked Docteur Bouizri. Ad d-nernu asiwel nniḍen. Ɛlxir a weltma. Tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ numéro n ccix berra usawaḍ? Ulac uɣilif, qqim-d berra usawaḍ yid-neɣ. Dima nettkemmil yid-wen di tedwilt tacerɛit n ddin akked Docteur Bouizri. Am akken tezmer ad d-teǧǧ nettat numéro-is, bac ad neḍmen, yeɛni, ncallah, sɣur, sɣur, bac ad tt-id-neṭṭef, ncallah. Ulac uɣilif. Sabrina. Ɛlxir a weltma. Alo. Merḥba yes-m, Sabrina. Alo, ɛlxir fell-awen, ɛlxir a ccix. Ɛlxir, lɛafya. Tesɛiḍ aseqsi? Sɛiɣ yiwen useqsi, akka seqsiɣ, nekk d taxeddamt. Xeddmeɣ ṣafi une année-agi-ni. Yerbeḥ. Après, bɣiɣ ad awiɣ le congé. Après le congé, ma ad awiɣ le congé, ccɣel ur yi-d-ittxelliṣ ara, tenqes la paie, xaṭer privé xeddmeɣ. Yexdem-iyi l'assurance. Après, ur ẓriɣ ara ma yella, ma mačči d leḥram, ccɣel ad awiɣ congé maladie. Aywa. Ccɣel ad awiɣ comme quoi congé maladie bac ad remboursiɣ les jours-nni i absenté. Anɛam, ad tesleḍ i tiririt a weltma. Yerbeḥ a Sabrina, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ar deqqal ad d-nerr ɣef useqsi-nnem, neɣ ad d-nerr ɣef useqsi-agi kan, Docteur Bouizri, i Sabrina, ar deqqal ad d-nuɣal s imesliyen-nneɣ. Weltma-tneɣ d-iḍelben tilifun, atan ncallah tewwi-t. Ma yella weltma-tneɣ Sabrina, tenna-k d taxeddamt, mebruk fell-am. Tessaweḍ aseggas. Tura nekk ssirimeɣ nnu ɣas le privé, ma yella yewweḍ-d bac ad yawi tameṭṭut neɣ argaz ad awin le congé, ad s-ixelleṣ complet. Akka, oui. Awah a Rebbi, xaṭer ayɣer ixdem, texdem aseggas. Ad tawi aggur-ines, ad tawi congé. Ad testeɛfu, oui. Ad testeɛfu. D axeddam, d taxeddamt, akka. Tigad-agi, c'est des théories, yeɛni, yenfɛen aṭas, c'est des méthodes yenfɛen aṭas, bac axeddam neɣ taxeddamt yexdem seg wul-is, ad d-yefk yakk ayen i yesɛa, l'énergie, ayen i yesɛa n tmusni-is, ad yexdem, ur ifeččel ara. Ilaq ad nessefreḥ axeddam, awah a Rebbi. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuṣṣa-ɣ-d aṭas, yeɛni, bac ad nessefreḥ ixeddamen, yewweḍ almi d-yenna: "وإذا كلفتموهم فأعينوهم", yehder-d f les primes, yehder-d f la paie, ilaq ad taweḍ di lweqt, "أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه", efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-is. D leɛǧeb, lukan nuɣal ar tcerɛit, ad naf axeddam yesɛa azal d ameqqran. Bac netta daɣ ad ixdem lxedma-is akken iwata, akken igerrez, yir ccɣel ittgalla di bab-is, ad ixdem litqan ukada ila axiri. Dagi d tamezwarut, tagi fkiɣ-d tiɣri-inu i imɛellmen issexdamen ixeddamen. Ma d kemm a weltma ɛzizen, a Sabrina, isem-im icudd ar ṣṣber, xaṭi, ccreɛ ad d-iqqar ilaq tidet. Ma tuḍneḍ, ad d-tawiḍ certificat n ṭṭbib belli thelkeḍ. Am d-yawi Rebbi ccfa. Ma yella ur tuḍneḍ, ur tehlikeḍ ara, ad d-tawiḍ certificat n ṭṭbib juste bac ad d-tawiḍ la paie tennekmal, xaṭi, ur teǧǧuz ara. Ak yeɛfu Rebbi a Ccix, dima qqimet-d yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit n ddin. Lxir fell-awen i tikkelt nniḍen, mazal-iken-id di nnuba n tcerɛit n ddin i wass-agi lexmis. Tzemrem ad d-tessiwlem ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ yilem 26 22 90 44. Nesɛa aseqsi nniḍen, lxir weltma. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Sɛiɣ aseqsi, ccix. Yerbeḥ weltma. Nekkini ḥemmleɣ ad tebɛeɣ Lqur'an, qqareɣ Lqur'an. Après ur fehhmeɣ ara mliḥ acu d-yeqqar Lqur'an. Après ttuɣaleɣ ttdizespiriɣ f Lqur'an-nni. Ccɣel d mbeɛd ad ɣelqeɣ tiktab-nni, ur t-qqareɣ ara tikwal. Naɛam. Tfehmeḍ-iyi? Fehmeɣ-kem a weltma, ma tzemreḍ ad teǧǧeḍ tilifun-im, ad m-d-nefk ncallah kra n ttawilat ad kem-iɛiwnen bac ad tfehmeḍ Lqur'an s teqbaylit akken yelzem. Tura melmi teqqimeḍ, mi teffɣeḍ si ldirect, eǧǧ tilifun i gma-tneɣ yellan dihin. Ilyas. I gma-tneɣ Ilyas. Eǧǧ tilifun-im, ncallah ass-agi ad m-d-nessiwel ncallah, ad m-d-nefk kra n ttawil bac ad tfehmeḍ Lqur'an akken iwata. S teqbaylit. Yerbeḥ, yerbeḥ, ṣaḥḥit. Wagi d asteqsi-inem d ay yellan? D aya, ṣaḥḥit. Ad tesleḍ i tiririt a weltma. Qqim di lehna, a weltma, ad nernu asiwel nniḍen. Lwiza, lxir a weltma. Lxir a weltma Racida. Merḥba yes-m. Merḥba yes-m, lxir, amek tettilim, ça va? Ça va, i kunwi? Labas, fell-awen yesɛa lxir. Allah yesselmek. La tefkiḍ fini ccix. Yerbeḥ, ulac aɣilif. Amezwaru, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef tẓallit akka ma ttẓallaɣ, mbeɛd, di akka ma ttẓallaɣ rrekɛa tamezwarut, deg ura qqareɣ-d l'aya taṭuṭaḥt. Après, di rrekɛa tis snat, qqareɣ-d, akka, qqareɣ-d ṣṣura tameqqrant, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce ma yella ṣṣeḥḥa tẓallit-iw, ma yeǧǧuz akka haya. Aseqsi wis sin akka, tenna-yi-d ma d akka ttweḍḍiɣ, mbeɛd tenna-yi-d akka yiwet, tenna-yi-d belli i lwuḍu, ilaq ara ad tessneḍ ifassen-im zdaxel l'ina-nni, deg wakken ad tewḍeḍ, ilaq d smir ad tesmireḍ. Dagi bɣiɣ ad ẓreɣ. بارك الله فيك يا شيخ. الله يسلمك، الله يسلمك. Ulac aɣilif. Ad d-nernu asiwel nniḍen a Lyas, ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ yilem 26 22 90 44, ɣef temsal i ken-iceɣben ama di ddin, ama di ddunit, i wass-agi n lexmis, srid yid-wen Docteur Bouizri ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Aseqsi nniḍen? Lxir, lxir. Lxir. Merḥba yes-m a weltma. الله يسلمك، صحيت. Anta ma ulac aɣilif? Nekkini d Wahiba, Merḥba yes-m, merḥba yes-m. الله يسلمك. Bɣiɣ kan, juste bɣiɣ kan seqsiɣ, bon, nesɛa weltma-tneɣ s baba. Après, yebra-yas i tmeṭṭut-is tamezwarut. Après, nekkni nesɛa axxam aqdim, meḥsub ur s-yebri ara i yemma. Yemma i yerna d tis snat. Après, ur s-yebri ara. Après, gma-s as-yeqqar, ilaq ad ttekki weltma deg uxxam-nni. Smeḥ-iyi, tameṭṭut tamezwarut tebra? Tameṭṭut tamezwarut tebra. Teǧǧa-d yelli-s? Ha? Teǧǧa-d yelli-s? Tesɛa yelli-s, tesɛa rebɛa warrac d teqcict. Aywa. Mbeɛd yerra yemma-m akka? Yemma ur tebri ara. Yemma-m ur tebri ara. Aywa. Après, nebɣa ad nẓer est-ce que tettekki deg uxxam-nni aqdim neɣ ala. Nebɣa ad tt-nhudd, ad tt-nɛiwen. Axxam aqdim. I baba-m yemmut? Mazal-it neɣ yedder? Mazal-it neɣ yedder? Ila yemmut. Yemmut. Ṣaḥa. Ad tesleḍ i tiririt a weltma. Qqim di lehna, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Ma yella kra useqsi nniḍen, a Lyas? Lxir a weltma. Lxir. Merḥba yes-m, Karima. Allah yesselmek. Ṣaḥit. Amek i tettilim, labas? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Allah yesselmek. Lḥemdullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ. Nekki xeddmeɣ délégué médical pour une multinationale, c'est-à-dire un laboratoire à l'étranger. Nettprésenti les médicaments ɣur les médecins. Umbeɛd, ils les prescrivent i les patients. Exact. Mais des fois, on propose les médecins gicana, on les prend en charge les congrès internationaux et tout ça, à l'étranger et tout, aux frais du laboratoire. Umbeɛd, le médecin, il va prescrire encore plus produit-nni. Ça veut dire, est-ce que c'est pas de la corruption? Est-ce que c'est légal? Yerbeḥ. D wagi kan i d aseqsi-nnem a weltma? D ayagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sel-d ihi i ṛṛadyu, ad tesleḍ i tiririt sɣur Docteur Bouizri, ad nernu Zina. Anɛam, lxir a weltma. Lxir fell-awen. Lxir a Ccix Bouizri. Lxir, lɛafya, lɛeslama. Nekkini ahat wissen ma i d-tɛeqleḍ. Nekki d weltma-s umerḥum Inzin Zin. Allahu akbar, fell-as yeɛfu Rebbi. Ma tessneḍ? Anɛam, fell-as yeɛfu Rebbi, yerḥem Rebbi. Tecfiḍ-as? Anɛam, anɛam. Ẓer, ad yeqqel uɣaleɣ d taderwict fell-as. Ɣas ayen d-nesɛa, mačči d imcumen i yemmuten. Ad d-yazen Rebbi ṣṣber, ad d-yazen Rebbi ṣṣber. Imcumen ukren, ad tt-ukren, ur mmuten, ad tt-alin les étages ur mmuten. Ad d-yazen Rebbi ṣṣber, ncallah, ad d-yefk Rebbi ṣṣber, ncallah. Akka, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i twacult-nwen yakk akken ma tellam akka, ad iṣebber Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i tasa, iwɛer daɣen, tasa ma tejreḥ. Ma tejreḥ tasa. Naɛam, naɛam. Ad d-nerr ar iseqsiyen-agi, a Lyas, ar deqqal ad d-nuɣal ar ɣur-k, ma ulac aɣilif. Tura, weltma, newweḍ-d, Sabrina, nefka-yas tiririt. Tura weltma-tneɣ, tin ad d-yennan, ḥemmleɣ, tenna-k ḥemmleɣ ad ɣreɣ Lqur'an Lkarim. Ur tfehmeɣ ara. Ulac uɣilif. Atan, tenna-k mbeɛd, ur tfehhem ara, ur tfehhem ara. Tenna-k, à part ad ḥebseɣ neɣ ur qqareɣ ara. Atan weltma, ncallah, teǧǧa-d tilifun-ines bac, ncallah, ad nehder yid-s mbeɛd tadwilt. Ad am-iniɣ, weltma, Lqur'an Lkarim, ma t-iɣer wemdan, yesɛa lajer ula ma ur t-yefhim ara. Xas ur t-yefhim ara. Tura, netta, bnadem ilaq ad ijtahed, bac ad t-yefhem. Di lemtel, ad iɣer awal Rebbi d-inna, قل هو الله أحد. Ad isteqsi. Ad isteqsi wigad yessnen, ad s-tessefhem acu lmeɛna-s قل هو الله أحد. D acu-t الله الصمد? Ad s-yini الله fehmeɣ-t, walakin الصمد ur t-fhimeɣ ara. Acu le terme, acu lmeɛna-is الصمد? Bnadem ad isteqsi, mačči d lɛib, asteqsi d tasarut n tmusni. Tura atan weɛdeɣ weltma, nniɣ-as ncallah ad s-nsiwel, ncallah ad s-nefk ttawil, s ad tefhem, yeɛni, Lqur'an Lkarim s teqbaylit. Yella ttawil, walḥemdulillah. Yeggra-d, ma d tin n lajer, tesɛiḍ lajer ula ma ur t-tefhimeḍ ara. Ad teɣreḍ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Xas teqqar-it kan akken. Qqar-it kan akka d leqraya, s ttawil-inem, tesɛiḍ lajer ula ma ur tefhimeḍ ara. Ad nerr kan di lemtel timɣarin-nneɣ zik, snat akkagi kra n tṣurtin, qqarent tiṣurtin-nni ttẓallant, ur tefhim acu lmeɛna-is. Rebbi subḥanu s nniya, ixi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: إنما الأعمال بالنيات. Tenwiḍ ad teɣreḍ awal n Rebbi subḥanu, Rebbi am yefk lujur, am yefk thwab, am yefk lḥasanat. Wa d aɣawah Rebbi, bnadem ad ijtahed bac, yeɛni, ad yefhem d acu i yeqqar. D aya kan. Lwiza ɣef tẓallit, neɣ? Lwiza ɣef tẓallit, tenna-d rrekɛa tamezwarut s laya tamecṭuḥt, tis snat s ṣṣurt tameqqrant. Tamezwarut, a weltma, ilaq ad terreḍ i lbal-im belli yakk wigad yettaken tameẓẓuɣt i lawan-agi, ma nɣer di rrekɛa tamezwarut, ilaq taṣurt-nni ad d-yasen di rrekɛa tis snat, ilaq ad tili tusa-d mbeɛd, di lemtel. Ma yiwen iɣra-d قل هو الله أحد di rrekɛa tamezwarut. Tagi umi qqaren surat Lixlaṣ. Netta waha Rebbi di rrekɛa tis snat, ima d-iɣer قل أعوذ برب الفلق, i d-yusan deffir-s, neɣ tin d-yusan mbeɛd, قل أعوذ برب الناس, ur yettuɣal ara ɣer deffir. Ur yettuɣal ara. Walakin tagi qqaren-as listiḥbab, c'est-à-dire, am akken d les options di ddin, smeḥt-iyi ɣef wawal-agi, mačči obligé, mačči obligé. Mačči bessif. Mačči bessif. Ma teɣriḍ قل هو الله أحد, après, di rrekɛa tis snat tuɣal-d ɣer deffir almi surat Lɛimran, neɣ surat Lkehf, neɣ surat Meryem. Ulac deg-s ugur, ad iqbel Rebbi taẓallit, ncallah, taẓallit ṣṣeḥḥa. Walakin di cwiṭ akked waṭas, dagi tesɛiḍ lḥurriya. Tin i d-yusan deg wallaɣ-im, ad tt-id-teɣreḍ di rrekɛa tamezwarut, kem-iɛin Rebbi. Balak ad d-teɣreḍ إنا أعطيناك الكوثر. Tagi tesɛa tlata layat. Mbeɛd ad d-teɣreḍ قل أعوذ برب الناس, ɣezzifet akter, ulac deg-s ugur tagi, taẓallit-im tṣeḥḥa, wa ad iqbel Rebbi. Asteqsi-is wis sin, lwuḍu. Dagi a weltma, ma d win yettaɣen lwuḍu si rrubini, am tura kulci si rrubini. C'est normal, tlata iberdan, tlata tikkal, ay yessired bnadem ifassen-is qbel ad yuɣal s imi-s. Ṭayeb, walakin ma yella yiwen di ṭṭas, neɣ deg ufriq, neɣ, ẓriɣ, l'ina, akka d l'ina, dagini, tura ma yella ifassen-im llan déjà zeddigit, llan déjà zeddigit. Ɣas akken tekfiḍ ccɣel-im, tessardeḍ ifassen-im ukada, truḥeḍ ad taɣeḍ luḍu. Ger afus-im d l'ina, normal. Walakin ima yella, ahat si ṣṣbeḥ ad txedmeḍ ccɣel wayeḍ, ur zeddigit ara ifassen-im, dagi, ama s tmuɣli n ddin, ama s tmuɣli n tezdeg. Tezdeg, ad tezwireḍ ad tessireḍ ifassen-im i tlata. Mulac ad tesluɣeḍ aman-nni. Mulac ad tesluɣeḍ aman-nni. Ssired-iten berra i l'ina, yeɛni ssenɣel-d aman s ifassen-im, melmi tessardeḍ tlata iberdan, après ger ifassen-im, afus ayeffus daxel l'ina, ad tkemmleḍ luḍu-inem. Wahiba si Tizi Wezzu testeqsa-d ɣef weltma-s, Anɛam, s baba-s, tenna-k tura baba-s yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Nekk am d-iniɣ mačči kan weltma-s s baba-s, yeɛni ɣer testeqsa wi d-yeǧǧa. Tenna-k si tmeṭṭut tamezwarut, yeǧǧa-d, teǧǧa-d tmeṭṭut tamezwarut rebɛa n dderya akk d yelli-s, rebɛa n warrac akked yiwet n teqcict. Akka, ṣafi, en tout, yeǧǧa-d xemsa. Madam tameṭṭut-is tamezwarut tebra, tin ur tewret ara. Walakin arraw-is, yelli-s akked warraw-is, yeɛni di rebɛa, rnu yelli-s d tis xemsa, wigad-agi ad werten yid-wen. Ttekkan. Ttekkan. Ma d yemma-m weltma Wahiba, ad tewret tis tmanya. Xaṭer madam tettɛici, tettidir, ad tewret tis tmanya. Ma yella d kemmini a weltma Wahiba, akked watmaten-im, akked watmaten-im s baba-m, akked weltma-m s baba-m, ttekkan akken ma llan, ɛla ḥsab lefriḍa n ccreɛ, للذكر مثل حظ الأنثيين. C'est-à-dire, tagi d lefriḍa, ma yella teḥwaǧ weltma ad s-nexdem lefriḍa, ad d-ɛiwed ad tessiwel ar ṛṛadyu, ad s-nefk ttawil amek ad s-nexdem lefriḍa ɛla ḥsab tacerɛit n ddin. Ṣafi, tettayes deg uxxam aqdim. Xaṭer testeqsa-d ɣef Ama d axxam aqdim, ama d axxam ajdid. Merra. Mačči madam d axxam aqdim, xaṭer tikwal yettili kra lɣelṭat akkenni, axxam aqdim ad t-yawi lflani neɣ lflani tigi, xaṭi, xaṭi. Akken ma llan ttekkin, mbeɛd tzemrem ad temsufaɣem. Après mi d-teqqimem ar ṭṭabla, temcawarem, tzemrem, axxam-agi aqdim, ad tezdeɣ yemma-m deg-s akked kennemti. Xaṭer semmeḥ-iyi kan dagi a Docteur Bouizid, aṭas i iɣelḍen ma akkin tebra tmeṭṭut-nni tamezwarut, ṣafi dayen ur sɛan ara lḥeqq warraw-is. La, la, d nettat kan ur nesɛi ara lḥeqq, tebra, dayen, tameṭṭut-nni kan. Ayen tewwi, leḥquq-is tewwi-ten ɛla ḥsab le jugement ad yeffɣen di la justice weḥd-s, walakin dderya-s ad werten kif kif, yeɛni ɛla ḥsab ccariɛa, ɛla ḥsab lefriḍa, dagi umi qqaren di ccreɛ, umi qqaren amsufeɣ. Amsufeɣ. Ma yella yiwen wexxam aqdim, ur tzedɣem ara akked di xemsa, di 10 yid-wen neɣ acu, neɣ acḥal yid-wen, ad t-yezdeɣ yiwen neɣ sin. Dagi ad temsufaɣem, izmer ad t-awin nitni, izmer ad tawi yemma-m akked kennemti, neɣ akked kenwi, kemm akked watmaten d yessetma-m, dagi ad temsufaɣem, walakin qeyyem axxam-nni, ma yeswa uxxam-nni 400 melyun, ilaq ad awin watmaten-im akked weltma-m s baba-m, ad awin amur-nsen i sen-yefka ccreɛ. Yerbeḥ, wagi, nessaram slan-d akka i tririt ɣef yiseqsiyen-agi. Ad nuɣal ad d-nernu kra isawalen ɣer yilem 26 22 90 41, yilem 26 22 90 44. Ɣila wacu ixuṣṣen, Docteur Bouizid? Ad d-nernu isawalen. Mazal-iken-id dima di tedwilt n ddin d tcerɛit i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lexmis, tzemrem akkagi ad tfarṣem tagnit i wass-agi, akked Docteur Bouizri, ad d-tseqsim ɣef temsal akka i ken-iceɣben ama di ddin, ama di ddunit, akken wala Docteur Bouizri, aṭas dɣa i d-iseqsayen. Siwel nniḍen? Alo. Ɛelxir a weltma. Ɛelxir, ɛelxir fell-awen. Merḥba yes-m. Slama-nwen. Anta, ma ulac aɣilif? Ǧamila si Tizi Wezzu. Merḥba yes-m a Ǧamila. Yesselmak, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef lḥiǧab. Ɛeslama. Ɛeslama-k a ccix. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad ẓreɣ lxilaf gar yellan tameṭṭut ma yella teḥjeb, tameṭṭut ma yella ur teḥjib ara. Ulammer tura ma yella nsell heddren qqaren-d laya-nni i d-inezlen ɣef tmeṭṭut di lawan-nni Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenzel-d, teɛna-d kan tilawin-nni, tilawin n Nnbi u ṣṣaḥaba. Yak tura ibeddel lweqt. Ibeddel lweqt, meḥsub tura tameṭṭut, meḥsub aṭas akinin tura ṣṣreɣ, yeɛǧeb-iyi d acu ttlusuɣ, ṣṣreɣ, et que Ṛebbi subḥanahu jamilun yuḥibbu lǧamal. Ayɣer ara ɣummeɣ iman-iw? Voilà. Bɣiɣ ad ẓreɣ lxilaf yellan gar tameṭṭut ma yella teṣṣer, tameṭṭut ma yella tedda d lweqt. Yerbeḥ a weltma. Wagi d aseqsi-inem? Ukud bɣiɣ ma ulac aɣilif, numéro de téléphone. Ɣer usawaḍ, qqim-d yid-neɣ, ɣer usawaḍ a weltma, ulac aɣilif a Ǧamila. Yak. Ad d-nernu siwel nniḍen, lxir a weltma. Karima. Karima. Alo. Lxir, merḥba yes-m. Lxir, lxir a ccix. Lxir, lɛafiya. Allah yesselmek. Alo. Ɛeslama, merḥba. Am d-nsel akken ilaq a weltma. Atan yewweḍ Muḥend Yidir, merḥba yes-wen, ad tella ɛeslama-s. Merḥba yes-k, Ccix Saɛid Muḥend Yidir. Tfeḍḍel a weltma Karima, am nsel. Alo. Am d-nsel Karima. Ana, mi bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, axaṭer ur bdiɣ melmi kan. Aywa. Après di Remḍan-nni, mi Remḍan-nni iɛeddan, kkiɣ 19 yum. Alo. Naɛam. Après ur zmireɣ ara ad ten-rreɣ. Déjà netta ur tufi ara, ur zdigeɣ ara akkagi mliḥ. Acḥal i teččiḍ a weltma, ɛawed-d kan ma ulac aɣilif? 19 n yum. 19 n yum. Ur ẓriɣ amek ad ten-xedmeɣ, ma ad uẓameɣ, xaṭer ssuṭuḍeɣ, ur ẓriɣ ara, est-ce que ur zmireɣ ara. Aywa. Ma ad uẓameɣ, neɣ ad xellṣeɣ fell-asen. Ad tesleḍ i tririt a weltma, ad tesleḍ. Anɛam? Nniɣ-am ad tesleḍ i tririt. Tettawin ṛṛadyu a Karima, qqim-d yid-neɣ. Naɛam. Asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Mi yella kra usiwel nniḍen, ɛelxir. Ɛelxir a weltma. Ar lxir. Ma ulac uɣilif, sens ṛṛadyu-nni. Sexsi-t. Yerbeḥ. Akka. Nettraǧu asiwel-inem ad d-iqeɛɛed akken ilaq, axaṭer yettuɣal-d ṣṣut, neɣ ma yelli tceɛlem akkagi ṛṛadyu. Ar lxir a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Buyezri. Yerbeḥ. Lmuhim, tbarek Llahu fikum. Allah ibarek fik. F tedwilt-agi-nwen, nsell-as kul ass, kul ass, de toute façon, jamais s-nrati. Bɣiɣ kan ad t-id-seqsiɣ f ṣṣalat. Ay, lɛeslama, aywa. Mebla ttqacir. Nnan-iyi-d belli yeǧǧuz ara. Yerbeḥ. A weltma, yeǧǧuz, am t-id-nniɣ kan akkagi, wagi ad d-iqqaren ur yeǧǧuz ara, xaṭi. Smeḥ-iyi atan, Racida weltma, ad d-jawbeɣ mubacaratan. Ulac uɣilif. Ad am-d-iniɣ, ẓẓal, ṣṣer iman-im, tuṣṣra, d aya kan. Ur la k-selleɣ ara mliḥ, donc err-iyi-d axir. Ad tesleḍ, melmi, akka. Qqim di lehna weltma, ad tesleḍ i tiri tettawin n ṛṛadyu. Ad d-nerr iseqsiyen-agi, ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen, mi yeggra-d ciṭ lweqt. Ccix Saɛid Muḥend Yidir, merḥba yes-k. Yesselmek, mi ɛuzz Rebbi, ṣaḥit. Dɣa efk-as kan i Si Muḥend Yidir, asteqsi weltma Karima. Karima. Yaxi dayen, kkes-ak ɛeggu, tewweḍ labas, bxir, lɛeslama-k. Ṭṭunubil ad ruḥeɣ. Asiwel n Karima. N Karima, tenna-k nekkini, tagi txeddem délégué médical. Délégué médical. Mbeɛd, tenna-k, laboratoire-agi-nneɣ yettak akka, bon, bien sûr, yettproposi les produits-ines i les médecins, les médecins bac ad ten-présentin daɣ isem-is les patients-nsen. Ttawin-ten daɣen, ttawin-ten ɣer les stages akkagi, ad awin ṭṭebba, ad awin X neɣ Y, ad awin séminaire international, la présentation totale, après, d aṭebba dagi bac ad xedmen daɣ akter, ad fken akter, ad présentin ddwawi-nsen akter. Est-ce que tagi d nnuɛ min anwaɛ rricwa neɣ acu? Ma d-iruḥ umuḍin, sarun ddwa-nni. Ddwa-nni. Ddwa-nni, mačči ddwa-nni. La promotion. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Tazwara, salam Rebbi d nnbi akk i d-yesmeḥsisen, Ccix Saɛid akked weltma-tneɣ Racida. Gma-tneɣ ɣef tmacint tuɣ isem. Lyas. Lyas. Iban, Ccix Saɛid, zwar d ameslay, tura, tijɛal-agi teḥrec, amek i s-qqaren, iberdan n tejɛal ṭṭuqqten, yerna s tḥercin txeddem lɣaci. Ad k-id-fkeɣ ḥaǧa tessubet lxaṭer, yerna wacu i t-id-iqublen. Ncallah, 1%, tagi ulac fell-as. Ma yella, bac ad tzenzeḍ ddwa-inu, ad k-awiɣ ɣer Lmarikan, ad k-senseɣ l'hôtel 5 étoiles, kul ccher ad k-in-ceggɛeɣ lehdiya, ad k-id-teqqar lehdiya, netta d tajɛalt, mačči d lehdiya. Tagi iban, ur ḥwaǧ ara yiwen ad yehder deg-s. Ad terreḍ ḥetta ddwa. Ddwa, ad ttmarkin ddwa, laboratoire-agi. Iṣaḥi, winni ur yessawḍen ara ad k-iceggeɛ. Ilaq ad yenz ddwa, ilaq ad yeɣreq, ih. Ilaq ad fetḥen, ad ɛelqen tisura-nsen. Ɣef ayen iban kan akka, tura ur ẓriɣ ara ttafaṣil, xaṭer tagi tezmer ad tsemmeḍ d tijɛalt, walakin akkagi tkufri s leḥrir. Ur d-yettban ara, bṣeḥ nettat weltma-tneɣ-agi, ḥṣiɣ deg iman-is. Axaṭer lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar, البر حسن الخلق والإثم ما حاك في النفس وكرهت أن يطلع عليه الناس. Llant leḥwayeǧ ur tt-id-nenni ara weltma-tneɣ, ur tt-id-nenni ara, yerna ttbeggin-d belli d tijɛal, d tinna wagi, madam weltma-tneɣ-agi. Yenna-k, الإثم ما حاك في النفس, tḥerḥir cwiya deg idmaren-ik, tettḥulfuḍ illa kra n lḥaǧa ur yettɛeddayen ara, ɣef wayagi d-tenṭeq tenna-d akka. والإثم ما حاك في النفس وكرهت. Ad tkukruḍ, ad ḥṣun les détails n wayagi lɣaci. Wagi, ad am-fkeɣ lqaɛida-agi, xdem-itt. البر حسن الخلق, ur nehder ara حسن الأخلاق, mais الإثم, yenna-k, وإن أفتوك الناس أفتوك. Ad ig Rebbi ftani, xaṭer tura nekk ma bɣiɣ ad rreɣ ḥaǧa iḥermen. Ad ruḥeɣ ɣer ccix, ad s-sxerbeɣ akk ayen, ad d-yini tḥerm. Ma bɣiɣ nefs lmes'ala ad d-yini tḥell, ad s-sxerbeɣ akk. Walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d, وإن أفتوك الناس أفتوك. I tazwara, lfetwa tamezwarut, deg iman-ik, ad d-tbin. D lɛali-s neɣ d, xaṭer lfiṭra-agi Sidi Ṛebbi sbeddeɣ fell-as, tmeggit, tettqerrib ayen iḥellen, tettkukru ayen iḥermen. Wallahu aɛlam, xaṭer ttafaṣil nniḍen ur t-ḥṣiɣ ara. Wallahu aɛlam, d ayagi. بارك الله فيك. Iwar-d kan ḥaǧa, Muḥend Yidir, a xuya, tamsalt-agi n, Lḥadit-agi d-tenniḍ igerrez s waṭas, s wazal-is. Xaṭer aṭas n tlufa ara yefru. Ur ilaq ara sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldiɣ yerka, ilaq ad tili l'honnêteté, ad yili ṣṣfa, gar-as bnadem, gar-as d Ṛebbi subḥanahu, gar-as la conscience, gar-as d ḍḍamir-ines. Yella useqsi wayeḍ, maɛlic, kemmel cwiṭ a Racida. Kan asiwel kemmel ttṛaḥ, kan tawḍa, ruḥ ad testeɛfuḍ. Ṛṛeḥma, Ccix Buzid. Kan tawḍa, kan ruḥ ad testeɛfuḍ. Ǧamila si Tizi Uzzu teqqar, tefka-d asteqsi, tenna-ak, lxilaf-agi gar, d acu lxilaf gar lmutaḥejjib akk d tin ur nesɛi ara lḥijab? Dɣa tenna-ak llan wigad yennan l'aya-agi-nni tenzel-d kan f tlawin n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akked tlawin n lweqt-nni. Lweqt-nni, i tura ma yella yiwet tebɣa ad teddu d lweqt, u tenna d akka Ṛebbi jamil yuḥibbu ljamal u kada. D ṣṣeḥ. Awal ar ɣur-k. D ṣṣeḥ. Bismillah. Netta, weltma-tneɣ balak lḥadit i d-yennan akka, balak, ayen akkin liman ṣṣeḥ deg wul i yella, mačči i llebsa, d ṣṣeḥ. ما وقر في القلب وصدقه العمل. Ilaq asirmonti, tamponi la mairie, ad texdem lkaɣeḍ, ilaq ad d-ibin i lefɛayel, ad d-ibin i llebsa, ad d-ibin i lehdur. Weltma-tneɣ-agi, lxiṭab n Sidi Ṛebbi i lmuminin, i lmuminat, icmel-iten akk, jmiɛ timura, walakin ayen yemxalafen, ṭṭariqa n llebsa. Ad d-iniɣ tura truḥeḍ ɣer Iran, sɛan tčadur, Pakistan, Afɣanistan, sɛan lburka. Ad truḥeḍ ɣer Sɛudiya, d isebruɛen-nsen akka, ulac akk i d-yettbanen. Nekni ar ɣur-neɣ, nniɣ-tt-id, yerna sɛawdeɣ daymen, nekni lḥiǧab-nneɣ d timeḥremt n tqendurt. I testar, walḥemdulillah Ṛebbi lɛalamin. Bṣeḥ bac ad d-yini yiwen ad ilḥu akkagi mɛa lweqt, ad ikumusi, wallah, teswiɛt lweqt-agi, nnuba-agi, ur ttakk ara mliḥ aynat. Lḥiǧab d ssetra, mačči d awal, isem-is lḥiǧab. Kina taqendurt d tmeḥremt. Wagi d lḥiǧab n tmurt-nneɣ. Anda semmin-as lḥiǧab, kni taqendurt yessetren, tameḥremt yessetren, wagi i d-iḍleb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣur-neɣ, yerna lejdud, xaṭer tura ma nehder akka, ḥetta tura setti, setti-s n setti, wagi akk teffɣent akk iberdan, ɛla ḥsab lehdur-agi, ma ur tent lḥiǧab. I lḥiǧab-agi melmi d-yekumusi yettban dagi hna u hna. Hna u hna. Imi iqbel wagi, ffɣent iberdan, akk lxalat-nni. D malayen, temɣarin lbaraka, d tixuniyin, d tiynatin, ffɣent iberdan, non, xaṭi. Weltma-tneɣ, d ṣṣeḥ, tzemreḍ akka ad terseḍ ḥaǧa icebḥen, ḥaǧa mliḥ, fular lɛali, ayen ad t-yessetr mliḥ, atan yettnulfu-d. À chaque fois yettnulfu-d lḥiǧab moderne-agi, ur d-nenna walu. Bṣeḥ, bac ad d-tiniḍ ur tettluseḍ ara fular, neɣ ad tkumaseḍ ayen atni, am iniɣ, ttḥadar iman-im. Ttḥadar iman-im. Asteqsi aneggaru, a Si Muḥend Yidir, mbeɛd deg ura nessin wiyaḍ, ddwan ar ɣur-i. Tenna-k Karima, tesɛa dderya, terba-d di Remḍan, tečča 19 n yum. Yak akka, a Racid? 19 n yum. Mbeɛd tenna-k tura tessuṭṭuḍ. Tura tessuṭṭuḍ. Tura tessuṭṭuḍ, madam aseggas kan iɛeddan, yeɛni. Hel tara ad tuẓum, neɣ, Tura, ticki ad tfuk ad tessuṭṭuḍ, ad teɣrem, ad teɣrem. Ḥader kan ma yewweḍ d Remḍan i d-iteddun, ad tuɣal mbeɛd ad tefdu, ad txelleṣ ɣef yal ass i twexxer, ad txelleṣ gar 10 ar 20, ɛla ḥsab iṣurdiyen i tesɛa. Ẓer kunwi, tilivizyu acu teqqarem, nekk qqareɣ 10, au moins 10000. Qis aḍebsi n llubyan, llubyan akka weḥd-s. 10000. Imekli d-yettawal, imekli kaskul i d-yettawal 10000. Walakin qqar, yiwen yesɛa lǧib-is, yezmer ad yefk ama d 50000, ila wa 10000 d akaskruṭ, lbaṭaṭa, les frites, kada, neɣ aḍebsi n llubya. Barakallahu fik. Allah yesselmek. Acu istiḥbab n weltma Karima, d-rnuɣ kan f ayen d-yenna Si Muḥend Yidir, yeɛṭih ṣṣeḥḥa. Tameṭṭut di tcerɛit, madam attan s tadist, ur tettuẓum ara. C'est une faveur, yefka-yas Rebbi ruxṣa. Mbeɛd mi d-terba, yesɛa ugrud-nni lḥeqq bac ad yeṭṭeḍ, ad yeṭṭeḍ ɛamayen. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. U daɣen llan di ccreɛ, mi tameṭṭut, yeɛni, aseggas-a s tadist, qabel tessuṭṭuḍ, après aseggas wayeḍ s tadist, tawala ɛliha lḥeml u l'irḍaɛ, Dagi ad twexxer ɣef yiman-is, alamma d ass i tertaḥ. Après, ad teqḍu. Ad teqḍu, ad texdem ɛla sabil istiḥbab, akka din gma-tneɣ Muḥend Yidir. Sin seqsin d-igwaren, Racida, maɛlic. F Zina, atan yettrun, yeɛni, ɛla kulli ḥal, gma-s, yeɛni, fell-as yeɛfu Rebbi, d ayen ẓriɣ tamsalt-agi, fell-as yeɛfu Rebbi, ncallah taswin jerḥent, walakin Sidi Rebbi i ken-yefka lajer d ameqqran. Rebbi Leqran ak-yenna: "يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Win iṣebren, ad s-yefk Rebbi lajer mebla lḥisab. U nettat fell-as yeɛfu Rebbi, ad irḥem Rebbi akk lmuminin u lmuminat, u kenwi ad ken-yazen Rebbi ṣṣber, akken i tṣebrem, i tesɛam lajer d ameqqran, u fket-as ddeɛwet lxir, nekni ad s-nefk ddeɛwet lxir. Ncallah. Ma d weltma-tneɣ d-innan taẓallit s tqacir, neɣ bla tqacir, ẓẓal s tqacir, neɣ bla tqacir, Rebbi ad tt-yeqbel, ncallah, taẓallit ṣṣeḥḥa. Mačči obligé, iḍarren am ifassen, cfut kan i wawal-ak. Iḍarren n tmeṭṭut am ifassen n tmeṭṭut. Kif kif. Had kif kif. Wala qqaren gar iman-nneɣ di kra n ṭṭiqa akken, ya weltma, ẓẓad yeqbel Rebbi, ma tẓulleḍ s tqacir di ccetwa, semmeḍ lḥal neɣ kada, Allah ibarik. Tura deg unebdu, tekkseḍ tqacir, neɣ thelkeḍ iḍarren-im, neɣ yeḥma lḥal, neɣ acu, ad iqbel Rebbi taẓallit-im, taẓallit n wigi d-ssin tameẓẓuɣt lawan-agi. Ǧǧawen talwit, sser d liser, ar timlilit. Wen yeɛfu Rebbi, kunwi d-iqqimen yid-neɣ, ssarameɣ tɛeddam, teslem-d akken ilaq i tiririt di nnuba n tcerɛit n ddin i wass-agi, Ccix Saɛid Muḥend Yidir, Docteur Bouizri, ǧǧiɣ-wen lehna d lxir. Ṣaḥit.